Bir de baba niye video yapmadı biliyor musunuz? Bilmeyenler var mı aramızda? Aramızda bilmeyenler var. Durmayı arayayım. Arkadaşlar neden Enes Batur çok ara verdi? Neden video çekmedi? Sebebini söylüyorum. Arkadaşlar bataklığa düştü Enes Batur. Madde bataklığına düştü. Kokoba maddesine düştü. Koko bataklığından çıkamadı. Şimdi video açarsa millet görecek. Anlayacak. O da kendini gizledi kapattı. O yüzden video açmadı. Video yüklemedi. Anladın mı güzel kardeşim? Yani kendisini gizledi. Mecbur gizledi. Yoksa nasıl yapacak? İkisi yan yana olmuyor. Ya bataklık ya video. O da videoyu seçmedi. Bataklığı seçti. Olay bu. Yani o kadar büyütmeye gerek yok.